Ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахицӕн зындгонд кафӕг Тебиаты Руслан. Адӕм ӕй зыдтой суанг йӕ фӕсномыгӕй дӕр Беркут, зӕгъгӕ. Сфӕлдыстады фӕндагыл ӕрлӕууыд 1960 фыццӕгӕм азы ӕмӕ уайтагъд адӕмӕн йӕхи бауарзын кодта йе уӕнгты аив фезмӕлдӕй, кафыд хъаматимӕ. Ансамбль «Алан»-ы йӕ курдиат ӕвдыста 1970 азмӕ. Фӕстӕдӕр разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны филармонийы вокалон-хореографион къорд Али Маки, зӕгъгӕ, уымӕн. 1975 азы та сси эстрадӕйы артистты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы лауреат. Йӕ ирд курдиаты тыххӕй йын фӕстӕдӕр аргъ скодтой польшӕйаг ӕркаст Познань 77, зӕгъгӕ, уым. 1990 азы фӕстӕмӕ кусын Кусынмӕ ӕрбацыд филармонимӕ. Йӕ руаджы Ирыстоны цӕрджытӕ базонгӕ сты ӕгас бӕстӕйы аивады зынгӕдӕр кусджытимӕ. Се хсӕн Алла Пугачева, Владимир Высоцкий, Вахтанг Кикабидзе, Людмила Сенчина, София Ротару ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Тебиаты Русланӕн фӕстаг фӕндараст зӕгъдзысты райсом.